Lero panyasa voice box olemekezeka akamlepo kaluwa akupitiliza kulankhula kwa oyendetsa zisankho kuno kwathu ku Malawi Electoral Commission makamaka mkulu wa bungwe ili mayi Annabel Mtalimanja komanso mkulu wa zisankho Chief Elections Officer bambo Andrew Mpesi kuti chonde Malawi akufuna chisankho cha free and fair komanso honorable kamlepo kaluwa akudandaulira anzathu a polisi kuti chiwamangireni mu 2024 pa nkhani zokuti amafalitsa nkhani zabodza zokhudzana ndi kufa kapena kuti ngozi ya ndege imene inapha vice president dr saulos claus chilima akuti wamangire nthawi imene ija apolisi adalanda foni yawo ndipo mpaka napano foniyo apolisi sanabwezere nde akunenetsa kuti ayi apolisi ngati mmapemphera kwa mulunguyo akukanthe ntchito kuti inuyo mudalanda akamlepo kaluwa foni yawo pa zinthu zokuti iwowo sadalakwe mlandu wina uliwonse ndi ndikhale modzi pano panyasa voice box kuti mvoti olemekezeka kaluwa akuti bwanji ndipo akamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Good afternoon once again. This is Kamlepo Kalua on Thursday, 22nd of May in the year of 2025. Chifukwa chani ndikubwera masiku onse oro kapafupi choyamba. Malawi Electoral Commission nda president athu akuziwa zimene zili pakati pa iwo. Malawi Electoral Commission nda president athu akuziwa bwinobwino kuti iwo akuti awina kale. Malawi Electoral Commission nda president athu akufuna kuti chilichonse chili malo kuti azangolengeza kuti apambana ndiwowo. Ndefunso ndirakuti ngati Malawi Electoral Commission yawika zina zake zimene anthu sakuziziwa asekera mkarumu kake kena kake zimene anthu sakuziziwa ngakhale kuti kubwera anthu azachita inspect kumene koko rumu imene yoyo anthu sangafikeko ayi chifukwa ayikhoma. Bwanji angolengezera athu leroro kuti achakwera awina mukarumbirise mawa apitirize chifukwa mukuvutisa anthu aziko la Malawi kuganiza kuti kuzakhala elections pamene elections iyo kulibe. Mukuvutisa anthu a Malawi ponamiza kuti muli ndi msonkhano wa Public Affairs Committee ku Mount Sochi maononga ndalama zambiri almost $1 billion kuti accommodate anthu aja kuwapasa malawances anthu aja pamene mukuziwa kuti marizasi mwachita kale produce ino ya Malawi Electoral Commission. Ndifunse kodi amene mukuanamiza ndi anthu opangidwa mchifanizo cha Yehova kapena ndi anthu zina zake zisiru zina zake basi. Koma tumchenjere chenjezo ndirakuti munthu akhoza kupusa lero inu mukhoza kuona ngati leroro munthu amene mufuna mumpusisa ali useless, but tomorrow you need the very same useless man for you to seek comfort from, to do kuti akuthandizeni akupurumuseni kuzimene zakupangikirani. Anthu aja makhala opusa aja munthu akamwalira amapita akakumba manda kuti munthu akagone akamike bwino mmanda. Aja opusa aja zisiru zija mati zisiru zija nde apa ndikuze na Malawi Electoral Commission tikuziwa china chili chonse chimene mwapanga. Even my rooms amene mwasekera zinthu zimene mufuna kuti aliyesa zazione tikuziziwa. China chili chonse, every move that you may make, we are watching you. We are watching you. There's no secret under the sun. As long as God created planet Earth, when he was creating this planet Earth, you were not there. He was alone with his angels, with his other associates, God, the only one, the first and the last. That's why he said, let us create these people in our own image. Let us create a man in our own image and likeness. Apa mchita underline pamenepo. Kunalibe inuyo.
pali zinsinsi zina zake zimene mulungu amaziwa kwa munthu zimene inuyo mulibe. Ndeno kuchenjera sumachenjera iwe wekha. Ndeno amalawi electoral commission chonde tauzana president asamanene kuti iwo awina kale ayi kuti ife tikuvutika. Ngati ife tikuvutika kampeni kuti ife tisiye chabwino tiuze kuti siyani nonse kampeni. In as a president of this country ndikukulesani chifukwa you just waste your time. I therefore call off Malawi electoral commission so that at least I can continue with the Rilungu. Supposing this was vice versa, kuti ndichakwera ku opposition Peter Mapanga zimenezo, the whole country would be up in arms against Professor Tarika Kuti. Why are you saying this? Even the same party would not be just calling people with Akadia Mapwevu Mount Sochiko, Basa Zipita I. Even those who are disguising Kuti, they are political activists, would not be eating, sleeping there, watching, busy with their phones on WhatsApp, busy with whatever YouTube, as the meeting was progressing. Sanagapanga's menaces. Even the whole country would be not as calm as it is today. It would not be peaceful as it is today. Not because we are afraid of you. No. Get it right. We are not afraid of you, and we are not afraid of dying. We can destroy, but we don't want to destroy the country. We don't want to destroy anybody, because peace is what we should be striving for. Peace is a rare commodity, and we as leaders, we should be talking about peace, unity. We should be talking about patriotism. We should be talking about love. Ifeyo tikamati tukukondana amalawi kukweza ziko lino kusavuta. Koma zimene mukufuna mpanga chakwera amalawi electoral commission ndi zinthu zopsa kwambiri. Ndikuziwa kuti you are planning of killing some of us. I'm quite aware, very much aware. And when the police are intending to come home and pick me up, I am aware of that. But I'll not run away. I'll be here waiting for that. Because if my days that God created, that God gave me, were to be here before, or to be here before 16th September, because that is a day where they are officially going to finalize the rigging and say, you have won elections. This day of 16th of September or 17th of September, if God did not say I should be here, I am very much pleased to say, my Lord, here I am. Kuzera kwa muntu amene mamulemba ntchito ku polisi iko kukhala ngati iye ndiye operations kuti aziphando. Ayi, amayi akanambereka kuti aziphando. Mayi akanambereka kuti magazi enafe iyeyo azidya bwino, azikhala ndi promotion, azikondwa, azikhala mu mpandomo, azipita bwino kandi kuma toilet kandi kuti azikadya bwino kumakhala bwino, so be it. But what I'm trying to say here is, let us put love. Let us be preaching love. Ngati magazi anthu enafe amakomera anthu ena kuti azikhala mu mipando, so be it. Koma ine, as far as I know, ineyo ndikuchita preach love. Ndikuziwa kuti you are preparing kind of warrant of kachani, do it. But my message is peace. My message is to have free and fair elections. Imena na bero yo mtalimanja, mkaya mbuti mtalimanja kaya ndani kaya. Andika kapesi ko kamene kakuti ka chief elections officer ako. Zimene mukupanga nazo. Sizikutandizani. Zimene mukupanga nazo. Zimene mukubisazo. Sizikutandizani. Zimene mukuchita suspect an innocent anthu amalawi electoral commission and suspend them. Sizikutandizani. If we know much more than maybe you think, koma zakuti muzikhala pamene popo kumaopseza anthu, ayi, ife tikufuna free and fair elections in Malawi. Ife tikufuna credible
elections in Malawi. Sitifuna genocide in Malawi ayi. Ndiponso tu anthu amene muzaphe nthawi imene muzalengeza mavota anu amene mwasungawo kuti awina kandi amene mkuwakondawo. Anthu amene muzaphe nthawi imene yoyo magazi awo, they will not go in vain. Magazi awo akulowererani family yanu iliyonse in your bones, and it will be cursed forever. You'll be cursed forever. Because these are innocent people today. They want free and fair elections. They want to live in a Malawi that is peaceful. They want to live in a Malawi that is developing. They want to live in a Malawi that is their mother's land. A Malawi that is just, fair, and it is a Malawi for each and every Malawian that lives in this country. Ineyo ndikupemphera Malawi Electoral Commission. Chonde mafigara amene mwabisawo takachosani anthu amene mwachita bogus, amene muti 7 million bogus, pamene ana amene amalembesa ena 13 years, ena 10 years, ena chani kumapanga ngati 7 million yo. Figure imene isiyeni imene ya bogus iyo, ngati anthu akufuna zavote ndi figure ya bogus yanuyo, koma muziwe kuti zimene mukupanga is not what we fought for during the multi-party democracy movement and the period, the season that we are calling for multi-party democracy in the 90s. Mawangawa ndachabe chifukwa chakuti ndine munthu wamba. Mawangawa, you cannot take them seriously, because who am I amongst you people who have got money that you have just found it chifukwa chakuti muli mboma. Kodi kunakapanda achilima ndanzawo kuti akuthandizeni kampeni bwezi muli mboma? Kodi kunakapanda achilima kuti apite ku khoti kukanena kuti ife tufuna chite nullify elections bwezi kunakhalanso rirani? Kodi kunakapanda achilima kumene aliko, may his soul rest in peace, anakapanda kuti iwowo akulimbikira kumapita monse ma district kumachita kampeni kutosa ransi lowe bwezi muli mboma? Asing'anga amene akunamawo kuti iwo amaziwa mankhwalawo mtengo anapanga ndi Yehova. Mankhwala amene akunenawo ndi Yehova, not azingokhala kuti ayi ine ndasing'anga, asing'anga andithandiza kuti ndiwine. Oh, iwo asing'angaso amafa. Asing'anga kumene ali chifukwa chakuti wafuna kudya bwino, ayi azipitiza kudya bwino on the expense and the blood of innocent people. Koma my appeal to Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission, chonde. Pangani chisankho that is free, fair, transparent, and for Malawians. Chonde. Pangani chisankho chimene Malawi azinena kuti ndi Malawi Electoral Commission. Osati chisankho chakamberembere. Ukamberembere sukufunika. Malawi Electoral Commission, my humble appeal, chonde. Amayi Mtalimanja, iwe mpesi, Chief Elections Officer, pangani chisankho chimene chili free and fair. Tikuziwa kuti mwalemba polisi, tikuziwa kuti akukuronderana polisi, pano paonjezera kukuronderani 2 facha kuti akuti iwo akukuronderana, koma moyo umene akuronda ndi wa Mulungu. Moyo umene muli nawo ndi wa Mulungu, si wa polisi amene akukuronderana. Inde you are well protected, but kumanda kulibe protection. No matter how long you think you'll be protected, but one day those people will not be there when God is calling you to be with him in the eternity. Chonde. Mai Mtalimanja, mpesi, come up with free and fair elections. Mpesi, tukuziwa kuti you are a political activist or MCP. Koma, udindo meno now, Chief Elections Officer, it needs to be independent. You need to be independent, impartial, because that is the democracy, the hallmark of democracy that we fought for. Democracy
without strong institutions is anarchy. Nde ife sitifuna muno mkhale anarchy hayi. Tufuna strong institutions ya manga democracy in the country. Unfortunately, most of these political activists, they are your members. They are members of the ruling party. They are hiding that they are political activists, they are civil society. They are not. We know we give them a lot of money. Most of them is to live by the day. Malawi Electoral Commission, chonde. Malawi Electoral Commission, you are not there to further your ambitions, individual ambitions. Malawi Electoral Commission, please. Malawi Electoral Commission, please make free and fair elections for this country. We are in a democracy. We are not supposed to be intimidating or get intimidated or intimidating our political opponents. I know all what you are doing is fake. I know all what you are doing is there to say, I'm guarded by 2 policemen at my house. We use out, I'm guarded by 2 policemen at my house. Mukudya ndrama za msonka ya Malawi, mukudya ndrama za anthu osauka muno Malawi, kuti inuyo mzipitiza zanuzo. Tikuziwa mmene mzalengezera, mzanena chakwera wa wina ma elections, ndi mavoti or 3 million or whatever that figure that you're going to make. Koma mukuika ziko lino pamavuto, ziko lino kosa kumene mzapita ndi kuwina kwanuko, nobody will respect it. Inde ma prophet twina twake tumene tumanena ndi Mulungu, but I doubt it. Kuti tumene toto tukulimbikira kuti a Mulungu auza. Mulungu, God is not a respecter of persons. God is holy. He cannot come into petty issues like a country ka Malawi aka. Basi asiye anthu amene akufa elsewhere. There is a war between Palestinians and Israelis. That is where Jesus was born from, where Jesus came from. Kujako that's a holy land. Nde asiye za ku holy land abwere kuzachita guide ampesi na mtalimanja kuno kuti yayi iweyo prophet basi wakhala penapo wangochita kunena zako pamenepo kauti hole kauti kunena kaya matangs. Mulungu ananena mu Corinthians, ngati kunena matangs, you don't have love, that is useless. If you speak in tongues and you don't interpret those tongues, so that the ordinary people, ordinary Christians should be able to respect and follow, those tongues are useless. The greatest of all is not speaking in tongues, it's not preaching, it's not pastoring, it's not evangelizing things, but it is love. That's the greatest of all. Love. Ifirishmetu and love. Or such a fake deputy inspector generals of police, fake inspector generals of police. Ine mmendu nena pano, telefoni yanga mina naitengera kundinamizira kuti nani napo za ifa ya Chilima, pamene ine sina nenepo china chilichonse pa ifa ya Chilima. Anangonitenga kuno kunditoza mjiramu, kudikira kuti mpaka ikhale weekendi, kudika kuti akuti ine ndi safari. Only to be told that you are not the one that spoke on that VN. Up to now, I'm aggrieved. I'm deeply aggrieved. Ndikuziwa kuti muli ndi matone jeno ano akudya bwino akupakara ka vichani, mimba zawo zikunene paka muli ndi lawyers ana kuboma ko ka muli ndi ndani akupolisi amene amapanga milandu. But I never committed any crime when Chilima was dying. I never commented anything when Chilima was dying. I never had produced that VN at that time. Ndikukumbuka bwino. Chilima namwalira pa 10, ine mnazanitenga pa 13. Kundizunza paka pano telefoni yanga. Ndimachita kubwereka kadi telefoni yayena kuika mukadi. Kuti ndikapena ndichira communicate ndi anthu. Ndinagula telefoni ina mnanitumira anthu anandibera. Ndeno panopo ndilibe ndi telefoni ndimachita kubwereka.
kundike mukadi yanga imene nachitaso yanyuwani ngati yomweyo kuti ndingonenapo kuti anthu andimve naneso ndikupusa kwanga ngakhale kuti I was one of the people that brought in multi-party democracy. I may be a member of parliament, but in parliament I was disrespected like anything else. So my appeal is, Amalawi Electoral Commission, chonde zisinsi zimene mwabisazo, zinthu zimene mwabisazo, try to get rid of them. Malawians are looking for free and fair elections. Let the winner be congratulated by world leaders, people all over the world congratulating the winner because we had free and fair, or we have free and fair elections. Osati zoberazo, munthu chakuba, chimunthu chingati chimunthu chaba ma elections chimaoneka kuti chakuba ichi chaba ichi anthu samachifuna ichi koma chachita kuba chifukwa chakuti aufuna power. Let me tell you, in the kingdom of God, what is important is grace, not power. Grace and holiness. Between grace, holiness and power, Mkristu when ama choose a grace. Osati is a power. Power yanoyo. Karanayo. Malawi Electoral Commission. Please, we are looking for free and fair elections. I am not committing any crime or a cyber crime by saying we are looking for free and fair elections. Am I, Inspector General Police? Telefoni yanga, mene mnatengera, karani nayo telefoni yo. Ma promotions and retirement, lani bwino. Koma ngati mapempera, if you open a Bible, that Bible should hit you and the conscience yanu izikana kuti munthu uja namlakwira. Tinamanga pamene sana chite commit any crime. Tinamtengera telefoni yake pamene he did not commit any crime. That VN was not his. Amuanga ndamene anali head of operation nthawi imene manga ayo nduja wina namwalira uja ndi side wankulu wa side uja wina namwalira uja. You were on top of that operation. Kunali achisuro amene mnatuma kunchewu kuti azamtenge amene anazamtenga kunyumba. Only to be told that is not your voice. Only to find out that was not me. Ngati mulungu mandimva kumwambako mundimve. I never committed that crime. Vanthu ivi vinabwera uzanditenga mwankhondo, vinandizunza kundigoneka paka weekend yose ndikhale kucha. Only to find out, only to discover that it was not my voice. Only to find out that was not me. Koma vinanditengera telefoni yanga vanthuvo. Paka pano fe vinandipase telefoni yanga vanthu ivi chonde la mulungu wanga. Mundimvere ngati akupemphera zina la inu Yehova mwakanthe anthu amene wawo. Chifukwa I never committed that crime. Malawi Electoral Commission, ndibwerere ku Malawi Electoral Commission. Mtalimanja ndi Mpesi, we need free and fair elections. Mtalimanja, Mpesi, we need free and fair elections. Mpesi ndi Mtalimanja, we need free and fair elections. Good afternoon.